Minister, último pregunta, si por. BBO na frontera, un done deal kaba. Kon ta para ku BTW? No, awor aki, ban pone, na momento aki, no tin, ban pone, no ta asina ku tin BTW den preparashon pa wordu, ban pone, introdusí 1 di yanüari òf ni otro aña. Ta, ja, ta tin hopi desaroyo, hopi diskushon over esaki. A skohe, un dado momento, gobièrnu a skohe pa oumento di 1%, entre otro, dor di inflashon haltu, ku ta tin na momento e inflashon adishonal ku BTW lo a kousa, segun kálkulo ku ekspertonan a hasi pa nos, i a tuma un desishon, i awor aki nos tin ku ke mester wak ku ekonomia ta bai desaroyá, ku komersio ta bai, ja, awor aki kos ta stabilisando despues ku, ja, ku a bin ku ahustenan. Mi ke nos mester ofresé un ratu trankilidat. Mi mes a bisa na vários momento, BTW ta un sistema mihó ku BTW, ku BBO. Nos tur sa esei, tur ekspertonan sa esei, pero nos mester tambe wak e momento ku nos ta den awor aki i tuma tur kos, ban pone, ku su debido kalma. Pues na momento aki ningun desishon tumá ni pa posponé ni pa introdusí, pero mi ke ku ta importante pa nos monitor ku ekonomia i ku e empresarionan ta desaroyá den lunanan nos dilanti pa ora nos tuma kualke desishon. Loke si mi por agregá tambe un ratu den mesun tópiko ku señor German a menshoná, ku ta eigenlijk parti di pobresa. Nos ta trahando awor aki i nos ta kla pa kuminsá ku e proseso bin ku un koopkrachtmodule, kaminda ku por ora bo ta introdusí tipo di, ja, ban pone, kambionan aki, bo por wak di bia ki impakto e tin riba e poder di kompra di pais. Manera komo pais nos no tin modelo ei, awor aki nos ta den fase, den afrondingsfase pa nos por introdusí modelo ei pa e gobièrnu aki, pero pa gobièrnu den futuro tambe. Ora di tuma kualke desishon, si un oumento di preis di awa koriente, òf un introdukshon di, òf un redukshon di belasting, bo por kalkulá ki impakto e tin riba e poder di kompra. Anto, ke esei tambe ta un tool hopi importante pa goberná na un forma, ban pone, mas responsabel, basá riba data i ku tin un indikashon ki efektonan tambe ta i por ora tuma mihó desishon. So, mi ke esei un desaroyo, mi ke positivo den forma di, ban pone, good governance den nos pais. Ke men pa 2024 BTW ta for di mesa. No, mi ke, ja, ban pone, mi no stem af, pero mi pa 2020 no tin ningun plan pa den 2024 introdusí BTW.